Jaký mu zahraje? Jako dobrá? Tak je. Ég var að spyrja þessi margir í stúkunni að spói, hvernig svona, hvernig er staðan á okkur? Sko, staðan er flott á hópnum og svona, náttúrulega menn, hérna, vansögnir með þessa fyrstu leiki, eðlilega, eins og bara allir valsmenn held ég. En æfingarlega séð og móðræslega séð þá, hérna, erum við ennþá fullið sjálfstraust og þú veist, náttúrulega sjálfsögð trúum á okkar hæfileika, þannig bara ekki, einhvern veginn ekki búið að smetla í fyrstu leikjunum, eins og reyndar, ég var í fyrra, það var svona gekk hægt. Þá erum við með leið sem að spila saman smá tíma, núna erum við með mikið nýjum mönnum og þess að þetta bara kannski hefur tekið aðeins lengra tíma en við, hérna, en við vonuðum kannski. Kynst þér svona, hvað kemur á auga, er þetta lítilatriði, er þetta svona tengingar milli manna, hvað veldur? Já, þetta er náttúrulega, þú veist, já, tengingar milli manna og... Alla frasa sem við getum notið. Já, þú veist, þetta er bara, sko, en það sem ég sé í þessu, þetta er klárlega atriði sem að við eigum að geta bara lagað, þú veist, á morgu, þess vegna allavegna þar sem hefur verið, það er kannski aðeins flóknara með svona eins og tengingar á milli leikmanna og þannig að tekur nokkra leiki fyrir leikmanna að stilla sig saman og svona. En þetta eins og hefur verið með fyrraháleikina, stundum að við höfum verið bara frekar svona líflausir og sem ég fannst þetta ekki vera þannig sér vandamáli á Akureyri. Nefnum að kannski með mig persónulega, þannig að lélega framstæða mér, en hérna, það er annað handleikur. En hérna, liðið samt var alveg, fannst mér onn í fyrirhálfleiknum þar á í öllum leiknum þannig sé þó að kannski spilið hafi ekki gengið vel. Þá vorum við samt alveg á svæðinni, annað en kannski sérstaklega fyrirhálfleiknum og ekki Víkingi og hérna, FH, þar sem við vorum bara alls ekki með eiginlega. Af hverju eruð þið ekki með? Núna bara spurning að það er núna, það er bara harkan sex núna. Það er náttúrulega bara, þú veist, það er svoleiðis hlutir og erfitt að setja fingurinn á, sko. Það er bara, þú veist, oft fyrsti leikur, það eru menn kannski, þú veist, það er ekki það að menn sé ekki peppaðir, heldur kannski menn ofurpeppaðir, allt of peppaðir, og þá verður þetta einhvern veginn fyrir því öfa átt og mann verður einhvern veginn aðeins meira, ekki aðeins orkumikill og svona eins og maður vill vera. Ég held kannski að sé báðanleikjum þessum fyrstu leikjum náttúrulega stór bikarleikur líka, að menn hafa kannski bara verið aðeins og vilja aðeins og mikið og vera aðeins og hérna yfir bara spenntir, mögulega. Ég held að það sé kannski geti verið ástæðan. Þannig svo náðum við stilla það í káfaleiknum en bara þar kom spilið ekki. En spilið var fínt eins og á móti FH í seinna álunum hans mér. En við náðum bara ekki að fylgja því eftir fyrir norðan, því miður. Og hérna, nú erum við bara bara hlökkundi næsta leiks. Staðan er ég að tengja þetta saman bæði frammistöðuna í seinna hálfleik með FH og orkuna í hérna, leikmennum og ykkur mála. Eru æfingarnir hjá ykkur eða svona umræðan hefur, viðst, hafa úrslitin eða svona, eru þið mikið að pæla í þessu, þú veist, saman fyrir æfingar, þú veist, á æfingum, er það svona, þú veist, pirringur eða svona? Við erum alltaf vonaði með frammistöðuna í þessu leikjum. Kannski ekki beint pirringur, það er ekki komin eitthvað svoleiðis og þú veist við, eins og ég, æfingarnir eru flottar og þú veist við getum alveg að tala saman, þú veist það er ekki komin eitthvað krísufundur en eitthvað leið, sko. Við náttúrulega ræðum bara leikinn eftir leikinn eins og hvort sem við vinnum með að töpum, þá gerum við það og hérna reynum að finna, þú veist, analýsera leikinn bara eins og við gerum alltaf, en það er ekki komin eitthvað pirringur eða einhver örvæntinga eitthvað eftir nokkar leiki, sko. Tímabil svona að þú veist á lið hafa oft við byrja svona frekar hægt og unni deildin, skilur öll liðin að byrja tiltölulega hægt eins og í fyrra. Þannig að þú veist, þetta er bara byrjun mótsins og það er oft svona hjá í bara öllum deildum held ég. Er eitthvað þá betra heldur en bara lögur þess kvöld klukkan 8 til að laga það sem að hefur farið aflega hingað til? Nei, ég held að það sé bara fátt betra heldur en að fá hérna leikamóti góðu mótherja. Skaginn er fínt lið, er búin að byrja flott og hérna það var gaman að fá það í heimsókn á Hlíðarenda á Laugardalskvöldum klukkan 8. Ég held að það sé bara frábær leið til þess að ríða okkur í gang. Ég spurði útlendingarna í fyrra, að það var leikur semst á Laugardalskvöldum klukkan 8. Þeir þoldi ekki leiktímann, nefnum ekki upphæð til þess að. En hérna, hvað finnst þér um hennar leiktíma? Já, þú veist, það er náttúrulega, þú veist, það er frekar leiðilegt að bíða svona daginn eftir leik, fyrir okkur leikmenn allavega. En ég sem stuðningsmaður Vals, ef ég væri semst að fara að vera í stúkunni, þá myndi ég elska hennar leiktíma, mæti fjósið og hérna fá mér hamburgara og mjólkuglas og hérna
fara svo völlinglega náttast og lögðast kvöldið, það held að sé fátt betur en það en fyrir okkur leikmennina bara aðlega leiðilt að bíða svona lengi eftir að finnum að allan ég og við sem eigum börn og sem við náttúrulega vaknaði bara klukkan átta eða eitthvað alveg eins og öllum aður dögum og hérna, það svona, finna sig eitthvað að gera allan daginn þannig að það væri fínt að hafa leikinn upp á sendiboltinn en þú veist, fyrir stemminguna og svona umgjörð og allt svoleiðis þá geggja að spila svona lögðarskvöld Við þekkjum það báðir að með þennan ágæta klubbokar og stundum erfiðara að fá fólk í stúkuna þegar illa gengur það auðvitað þegar það var kampavinnið, við þekkjum það báðir Hvað vilt þú segja núna við kannski þá sem eru Þú gangi illa, lögð, ég nenni ekki að fara á Villinn, hvað viltu segja við þessi sem ætla að taka sófan á það? Ég bara minna fólk á að hérna, þetta er ennþá hérna, við erum ennþá Íslameistar og með frábært fótboltalið og það er bara tímaspursmál hvenær frammistaðan dettur inn held ég og mér finnst líklegt að það gerist á laugardaginn þannig að það var ömurlegt að vera heima í sófanum þegar liðið smellir í gang og hérna, söllum í einhverja geggjaða frammistöðu þannig að þú veist bara að mæta og ég held að eins og segi, ég held að sé mér finnst geggjaða að fara á völlinu og ég held að sérstaklega maður stýðir eitt af bestu liðin landsins þá var maður alltaf að vera á völlinu Það verði allir valsarar að hlýða þessum orðum hjá Birki það er bara þannig, Birki minn, tökum þetta á laugardaginn Yes